minul oli maaliidee tuli ühel seminaril, terapeutide seminar, selline leina teemaline seminar oli, siis me pidime surma joonistama. Ja siis ma tegin maali või sellise nagu kavandi, siis ma vaatasin, et ma olen seda kavandit varem ka teinud. Ja siis ma sattusin sellest nii vaimustusse, ma läksin Margus, et ma tahan sellest suurt maalida ja ma tahaks, et see oleks kusagil saalis ja et ma tunnen, et see on huvitav lugu ja sa vist siit oskad jätkata nagu. Jah, ja siis ma hakkasin seda mõtet nagu laiendama, et maal seinas on lihtsalt maal seinas, aga et kuidagi ta tuua rohkem nagu ruumi ja kuidagi kaasata rohkem siis inimest, kes siin saalis kõnnib. Et ta seisab lihtsalt maali sees, vaid ta kuidagi nagu saab osaks sellest maaliks. Et siis tuligi see suur maal terve ruum täis. Minu jaoks, noh, mõtlen, kui see tuli nagu surma seminarilt või surmast või siis ma mõtlesin, et me elu jooksul nagu mitu korda sünnime ja sureme, ehk siis noh, me pidevalt areneme, on ju, pidevalt avastame, kes me oleme ja kes me ei ole ja tegelikult mind ennast väga paeluvad üldse seisud, noh, vaimse tervisega seotud seisundid on ju, ütleme siis depressioon või ärevus või ma arvan lähtuvalt sellest, mis ma olen õppinud ja siis ma olen nagu mõelnud, kuidas on võimalik ise ennast toetada, olles nendes seisundites või nendes olekutes nii-öelda nagu haigustes või et kas on võimalik kuidagi moodi, sest me ei tulnud ju siia nagu selleks, et kuidagi kannatada, et kuidagi minul oli kogu aeg see tunne, et ma tahan kuidagi näidata seda, et aga me ei ole tulnud siia kannatama, et midagi saab alati teha, et selline mingis mõttes optimistlik või lootusrikas ja nagu teki sellist, kuidagi inimese piiritu vägi või et me oleme tegelikult lõputud, lõpmatud nagu universum, kuidagi see tunne juhtis mind. Et... Jah, et see näitus peab ongi pigem oma enda raamide lõhkumisest, et me paha tihti kuidagi raamistame ennast ära ja kuidagi kinnitame ennast enda raamide sisse ja siis käitume siis vastavalt, mis paradigma me oleme endalise nagu tekitanud. Ja siis ega see siin ruumis on ka meie enda kõik keha monotüüpiad. Kõik suur kannatus oli ju me... Kõigepealt raamistasime ära, mis moodi me teeme ja siis kannatasime ja siis tegime seal külmas ruumis külmade värvidega piinlesime seal. No, me päris ei piinlenud no, ka, aga... ja, aga need on jällegi need raamid, mis me ise lõime endale ja ise kannatame ja siis me ikkagi üritame neid mõtestada ja neist raamidest lahti saada. Tead, positiivsed inimesed näevad seda positiivsena ja negatiivsed inimesed näevad seda negatiivsena. Ja täpselt niukese näites ongi. Mõnes mõttes ta, no, on, ta, nad on küll meie portreed, aga nad on üksed katkendikud, et osas mõnes kohas on mingi detail välja tulnud, siis ei ole, et mõni koht on üldse nagu puudulik ja siis tegelikult ongi elu paratamatus, et mitte keegi meist ei ole täiuslik, vaid meil ongi, noh, see võiks olla nii ja see võiks olla naa ja see võiks olla puudu, see võiks olla juures, et mõnes mõttes ta siis ongi niimoodi täiuslikult katkised inimesed kogu need siia ruumi. No, ma ei tea, mina ei ütleks katkised. Okay.